Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Langpher ahawar along patumi volong komaji mate bakalia mini stadium sport complex along Forum for Hills Autonomous State Movement atumpen chepater piponsi patumi rat amai pi kapaman po. Labangso amai pi kapaman po nalong koson pensi articles 244A mate hemprek chepalong dun serak unjima bangso putak penang an organization intellectual atumpen an in deep discussion amai kangni po. Bangso amayalong Forum for Hills Autonomous State Movement convener James Hansi lapen sona singterang pensi mai chipahempu po. Bangso amayalong aluhiaman pen Dr. Pongkai Teron Kalsa General Secretary KSA President Jameson Timung Jakas President Sterling Ingti lapen kaprek asong pentami chitongdun lapen Nagaland pentami pinang an asong atum chitongdun. Patumi labangso amayalong hirang kia thengno lamthi nangke chaidun alam thele tangte arjupon iglona. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Korte tumapat bini labangso apor hodang tumdak anwang penang humri pen ni tumrada ko people si kaching rumah pen alang tum jawang pot alang tum apan letung Forum for Hills Autonomous State Movement hin pen alang tum pan ke churu panjirlo lapen bini ladak ni tum kaching rumah lam thegala poino nilitum apan 1969 aningkana hut 22nd amendment along article 244A mate Ladakh Autonomous State da pinchongun bonaigun puadak constitution long getok do mare Assam arlo amat isia state Assam state pinchongun pulabang so article 244A puthak nil tumangbong jasimet ke thekiri tompan chihangsi labang solam na papetanji nang pebumunji lapen pachini ki popansi pini labang somai nitum chopaiglo lapen labang so teng besi penang pini abang ongdung atum dak ke thekiri tumwanglo lapen itu mas speaker tu itu malabang solam nang khanpon bomlo lasi labang so nang betan pon thekpon pon cholo lasi ni tu makimangke lapen Forum for Hills Autonomous State Movement atum akimangke helo working for the constitutional implementation of article 244A 244A ko poson se kapim imenjima wa phan kabor ipona som detum forum atum mahina bangke lasi niltum abangso autonomous long ka pranang po ate nikan bike pachi som than tum chesong unelo non bage protein pen detum autonomous long nang proposition do an asong atum pen do an political party atum pen do an dharma atum pen detum dakting room petsi isivet asyang tongpan nitum ning jepen lapen isivet a platform long arjapen nitum labang so autonomous state kapelong la prang ni potbang si nitum kavori ponlo nitum long kachithak nitum ning hangelo kaching room nang po lapen nitum no ningisi do nang po ningisi pen si nitum labang so autonomous state long ji posi nitum ke koidam lasin nitum non ke kapang room akam claim si nitum penang na songpan pangrum si labang suno nitum labang so amu pen bangke nitum aprang pon bomlo. Sir, article 244A pen amendment penangan na song dong same hemprek ke hanga separate dokokoti lasi hola song bong same nalitum pen kapang rumpon ya kawarsai dopon nil tumke welcome lo labang so a Forum for Hills Autonomous State Movement ki ching ani pen si welcome lo jedak do an political parties atum punon lapen do an mane autonomous state demand committee atum punon di autonomous state ki hanga song atum punon do ana song samedak mangnon itum claim rapedonang dam rapedonang arja rapedonang ko mangke nitum ke hakik chingani pen bangsi nitum ke hanglo la pen ke claim on bolo pen anda claim on anda dang chimun pedang ko ate karbeng long penang ana song dolo sam asong do anse me hempre ka phansi kamatha tha sida me mo porlo plote asong da vedya thiti ba ko pinia vedya thiti la sina litum pene aso pothat la so mangke nitum ke hemprek long le tiga bangke la bang so song itung parja bangke pedo tipo itung bangke cheka kelo la pen pedo tipo la hemprek long le tiga bangke itung la so pan bang si che hodai dat kene ambade gajir po to bat guru parlo pen kari bang lo kapes kari bang lo pen di maso ara patabe pinina to ma a 3D rapat pachidi kang tu galai lo kilamta por January 2025 arni
itu sering polo forapori soal masjid pen amen pen lapen ke hempe kalam wale puli artikul prabjin pe pacul konjapan kapre kartu rat kedeng pen itu kartu si itu program itu deng polo ke event ke bola program itu deng polo lain perajok ke 18 Julai 1 tarik dispura long chief minister chamber ba alang itu conference bola long kala karibalo itu bang pikir susi event karibi regional king itu launching di Sultan Langsing rohang kami alam jam dulu, tapi itu CM, pakai kami lalu CM, dokter tugas rohang dulu, tapi para polis itu baru pen seglok, kaduk kita dulu foto dan itu leader itu di tengah. Jingwai sih saya pilih tu, alam sekirai ke lalu, dulu top pen, central komplain aja pen, dak dipakik pada central komplain, pen para polis itu tolak, mungkin asal aja pen, pen pelak, macam pelak yang par, kecilai per paduku. Non natu badahang hilang tu thong ke parelo laso persi la pa laso se awareness ke pat ya pan pa laso be pa lo to ya pansi dili tu pini pen ani ko ra tadi klip polo pini da golong ko majelo itu di pu la per halakan ele segment pen ili tu rada me papa do polo da itu chohang polo kapre political party student organization lapen intellectual atau benda itu budi jualan tu pen kapre social organization tu benda itu dak johang polo pinadak pidi suri na pidunai pun pelal tu banglo pelaso kecet ngai baki ing samdi ke pinagan itu beta itu saison long pun positif Januari polo ala tu pen lam thilong pun positif Januari polo prabjin pen nikan pokep so itu non nangkat song hempe kaparman na sobang di prabjin pen ko ben kacing kialong itu cuna prabjin pen ke prabjin pen laso tripartite lalu kacing ki bake doku positif kedam asi ning khelo le karibanglong la beves karibanglong ara tami di masa orang tami di bang bong por langsung se kacing song along plong nangkat cerap na situ dia pan curi polo. Karbi Anglong Digital News Forum Phuluni Branch Mate Aropen Ranbir Hanse Phan Lamvoy Kipi Lampo Alingtong Ningche Taparet ki Heno Athe Thekser Silam Thekte te Phampu Sar Palam Thedo Sonsi Patumi Phaikuni Niphai Great Trok Earning Kang Sam Apor Karbi Anglong Digital News Forum Phuluni Branch Asai Hem Along Pen Ranbir Hanse Phan Lamvoy Kipipon Sonsi Phuluni Digital News Forum Amaipu Budho Singh Hanse Pen Lamte Kaningje Ponke Phuluni Ahawar Arlo Phaikuni Niphai Kritrok Si Arni Pen Nikep Anke Phuluni Ahawar Arlo Pima Akisungta Phuluni Pherang Kiatum Pen Birta Rimdundelo Pusi Maipu Budho Singh Hanse Pen Lamte Pachini Po Phuluni Pen Bidor Singh Terang Report Karbi Anglong News Channel Kaldom Karbi Anglong Digital News Forum Phuluni Branch aro kontunbang hinpen nili pini Ranbir Hanse aputhak alam nili lam the chipak lang ke lapu hano je nili tum dak Phuluni long pherang ke klembang phu doan atum pen pinong we pen chingwai pontang lo dak nili tum nikep aparman dak kisung ke boy lapen rak cari doan hamphanga song doan dak birta pacetagi pus tamen nilitum nikepa farman bangke ingkir pon cekpon nilitum birta ripon thekthelo pherangke doan tamen nilitum la Phuluni konstituensia pherangke doan tumke lapen kaprek pen atum stame dak wanglong nelo Phuluni a konstituensi long bangke la so akisung long nikep angbong yong si konatne birta pacetak kangtung tumdo pulote Ranbir Hanse Phan bir le alangli wang ignoi alang li let dak birta nang rip ignoi lapen nilitum ke la solong nikep aparman along ke hot pon ateng nilitum pinong wepen ke ciparai pon ateng pulote nilitum Phaikuni niphai retrok siar ni pen ke nilitum nikep aparman deng ponlo la si dak kaduk kawe alam la nikep along pene Phuluni konstituensi long kisung dokok ke boy dokok ko nane dak birta paceta kangtung dokok ko mane akorte atum birta paceta kangtung dokok ko mane angjir tum birta paceta kangtung dokok ko mane don rapun punu phusar aklim angphar tum birta paceta kangtung dokok polote daga bangke nilitum
Panang birta stamin ni kep ap harman bangke ni tum birta ribdun thekthelo lapen kaprek hawar pen apirang kitum wang pustame dak bangke birta yan ponlong lelo lasi laso angbong along ronbir hanse si alangli dailo lasi la ni kep angbong pene phuluni konditen silong ki sungdo kop pulote la ranbir hanse si alangli dak phuluni konditen silong ke birta nangrip thek nangpo alangli dak vijit dam thek nangpo phuluni konditen silong lasi la haya akisung apu thak alang lichin ne det pen soi tap soi pru dak alang li ke thek do thai po la soi tap soi pru la pherang ke tum phan man ki pipe tho pherang ke tum phan lang plot tho la haya bang ke alang li ninje ye det si ke me lasi dak bang ke nili tum phan kaduk kawe ya pherang ke tum phan stame karbiang long do ana pherang ke atunga phan dak dia nang chohang vek ni anutena pherang ke phan stame ronbir han se dia nang chohang het tik ke nilitum tan ninging samse lasi so dak pelot ni kepa farman ke nilitum phuluni apherang ke do an pen ke la bangke birta kirib dum bangke kangkir pacetak pono lake aduk kawe phandal an pensi nilam the pacetak pono kaldo comment Ranbir Hanse phan than pachni la penchoning rigang tung allama bangke lalo je anangli Cipulo highly educated di. Tapi alang laan highly educated. Pulo tante Karbiang Long arat aphan alang li kupilo contribution ke. Kedam tangta komatne pulo pini tatame nili pulo. Alang li kupilo contribution ke. Karbiang Long kang pia birta pini pace tak dolo malang li content long. Ni theklong lela. Dota hai po ta theklong lela. VGR alam the puthak komat loge pon gela so alam the puthak atomon komat loge pajab Ranbir Hanse madak la so VGR alam the puthak ke ala so atomone pajab VGR alam the aputhak la an suluk sodak ajoine ke damtang aron barim chingruma maya hot Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma alang liki wang hot stame Arjudun lo hala sohut Ferangket Nili masih karjulo hala sohut Tek ta Arjudun nang kau Ate Karbiang lo ngangkang pi hitet situation lo lage Soluk yuk Abirta lo lage Arjudun lo Alang lipilo na thak sai jok je Nil tum Ferangke joy nilo mati Penangan social media lo alang Assam Chief Minister ta theklong po la so joy ne alang li answer pilon tum hana dak Karbiang Long rat pana pitekan hala matha damu nili tum yong si ki chok che dat ke claim ke chok che pulote Assam Chief Minister la logo ton prong pen lam nang ning jejima lam nang ning jejima nili tum karju lam voi nang pijima dante man ke do Karbiang Long Autonomous Council tim Karbiang Long ke ja maduda chini lo CM Dr. Tuliram Ronghang alang li nil tumhan nangachia kha joy ne mai meeting along nilitum logo nangli pulo bum ba logo ke ton alang li nil tumhan lam nang ke thak dun nilitum mithanga sai lo ma mate mithanga sai kali lo lapen ke thek lo ma ke thek thelo nilitum thek opuchi pupe are nang jongsi la anak ke thek kere pulote dak Karbiang Long wangoi nang li pulo mate di ningkan kep na halang ahok lo to chok niltum manilo dak Karbiang Long wang thana damde arju plot amunit ke niltum nang ne damde arju plot ke dak hem angbong dadu la puson ke a reporter ke dopik damde arju plot tum ke hem tot lun po soi tapre ta reporter dopik lu spot long kedun VGR kache song dipuo long hele chi abdut hala suhut chini dai po penangan tumbang ke nili dum hele aguli ki ap ni chu hele aguli ajur atomon dak nang pon pri komar lo laga komar lo Karbiang Long perang ke tum kelima lasi nang ligi pulo Karbiang Long perang ke tunge ke Charlie ave
journalism course ave acha nangli dolo to nangli dolo pulote dakar bianglong wa nili sina pulo lagele nangli phan ke do adim ke thak adim same nangji pute nili no hok pen same longle same nangri pipo wangoi to nangli ke do adim ke thak adim school journalism school nang khulino da Thanoi seke pino nangli lara ke thek bolote nangli la Facebook long ning hangling ning je tabaret ka thek chitin kok na ha lara ke thek karbiang long rat phalar ga ching hon bote seke nang pinoi da karbiang dak nihang karbiang long mau dak di pulong nang liyong sia hokpet ke claim kang tung nang liyong sia hokpet rat phan ke than kang tung bolote nali phan komar lo dak wangri dak nang claim ripu hai bang dui Bangot, second ang Pinoy. Journalism course dak second ang Pinoy da. Lapu galisi, kicok celong na pakeng dun. Dak senior journalist dun. Nang laso bang cok ce, putai nang pupe he, ta pinia bang nang laan le lopot. Non next bang ke lapuson le claim mo ipu. Lake akimie ang deng na makhen nong deng lo. Nang lila puson ako mani apan ke than doloma nila kero pintung ne pen senior journalist dei non nilitum Karbianglong Digital News Forum Central Committee Ronghan sir Nathan Ronghan alang li tame journalism course ke entang bang pulu alang li anin kanwang foundation day seminar prekjam sai kamalong media ethics nang kethan nang lila puson than mante nang li yong silang ke charlie do bang nang li journalism course ke do bang polote nang li than man lason kali pusta hala nang li content long chijok ponon nang li content long la ke kantap ke kantru la ke nang journalism course ke charlie gali ke bang yong sia hokpet journalism ke charlie complete bang pu polote nang journalism journalism ay apene hay huile nang thanon a content manon nang journalism course lason puthanon kunane Karbianglong pen ang tan na adet alam anang thanaret ke pilo lage nitum da theklong bom lo nang than de nitum chini ke nitum da abc charlie english alam ke nitum da thek hindi alam da thek kunane delhi ke bomb blast chuha jong nitum da thek nang than nang ni nang content na vedeloma kapre ka content na vedeloma laso content ka via join ni sinang ke non la mithang benefit of an lo nang non ni tum nang sorsar lo pulote nang phan bang ke comment likes la pen views ta long po pu laso ka matha pen sinang laso akam ke claim ma pu sin tum ke nang matha po nang kok pu tenang ke thek le kam claim le delo lasi ki pudamoi alam ke avelo lasi Jasemet Prabjin pen Ranbir Hanse Karbianglong angkang pia media phan nangli dia chuhang fake ni la penil tum pinrem lo alang liphan pinrem lo nil tum alang liphan la puson alang li mithanga benefits ajoin ni jumeme jununuk ekepu bangke nil tum alang liphan pinrem lo lapen dia chuhang vekning non Prabjin pen pini pena pangbong dia chuhang he pulutan te netum ke alang liphan kaprek asayang deng same deng pon nang kokko Salvation Church of India Amonduliatum CEM aphan kachuro Dipu phai kunini phai krip po arni kerap kachu hanga tengpen kelong apot Salvation Church of India arat pen Karbianglong CEM Dr. Tuliram Rong hanga phan kachuro pajerpo Dipu angkang rong mili ram sing timung arong along kedo Salvation Church of India tum methang kardo mahem ki thir thip kawi pena jok penang an akasik sak dolo
Monduli isi chingwai si kither thip kardom ahem mithang jungjung tangka chirung si kardom ahem kim pangcheng ponlo bonta Monduli adon aphai angbong kachirung kachirek penchot ki kardom ahem ki kim patang pon un edetlo aduntu Monduli isi angbong chingki chingwai ponsi Monduli keja tum an Karbi Anglo Autonomous Council CEM along damsi kardom ahem ki kim kapatang chiaphan akirap chohangdamlo Lapusona hut CEM rong hangpen thorom lapen k langlipin si ningkemipen Salvation Church of India Amonduli arwadatumaphan kardomahem ke patang dunchia phan lamchak pidun lamchak ke papleng ason thak thak pini phai kuni ni phai krepo arni dipu ahithialong tin aphelang ke namchia phan tangka suri krepo Monduli Kejabang Peter Tiso atum phelang namponlo Lapuson dhorom ke phagwi kawe pinpen kerap kelongapot Monduli keja atum lapen rado anpen CEM aphan kachuro lapen kewangji arni anta alangli hemtunisi lapen alangli keklem kedam along arna mahir jume pajerdon News report Karbi Anglong News Channel Media bitung atum aphan akero pilo Akhirnya media tum penpi pulau tangte birta ke me punat birta henu punat sodaga birta punat samdin abirta punat atok anu ke pacitak dam unabang maduta awe asia media bitung mafansi apansi akero pila pen aduntu alang litung phan kachopalam ke kupi poloma pulau tangte lah hello Karbi Anglong Chief Executive Member Atheke Dr. Tuliram Ronghang Sir Olangli Aning keme pen Nilitum Girja hem chokim lo Church hem chokim lo Anke nilitum methang ajakong pen abang ke cepadorun edet pen ajoini Alangli phana kisung alam cethan lo la pen kachuning ri allo tatok lo pen la so alu Alangli long palese alangli accept lo deng lo La penajok pini arni nilitum ting rang tame chonam long lo pima girya hemaphan nilitum mithang bang cepador medet la si nilitum Monduli si chingwai lo sara long le kerap hang nang pulo pen hang lo pen long ta long lo la si non la ke ting rang ke jora kula da long lo aneli karyap ke la pen ro bang avete kemeta do pe joy kang ting le avete ka the ang ta do pe joy Nile avete nang take dopte joy pu asagram the ason thak thak si Dr. Tuliram Ronghang alangli kamatha ka pe pleng un inoda bang pu afana son son le akero pipe pulodang te kuma fansi pijilang ma lake nililam ka pahancha thap alam kali piniani litum kadogo beta kachini la pusan si ong alangli ke klem ke dam kidu ke lak heme jangre te kok se lok atum pan antame alangli kang hoy adui la pusan bibe ini ani rong milia long service on charge nel tuma Monduli aphan tame alangli kerap nangki pipo la dopik apole ni likero la pugali ke kom he apole ni lika sausar kangtung la pudagali kipi pulo tangte la pen kachodeng atuma bangke kachoro bangke kenang sa choro lo puan ke ningje me thank you puan ke ningje me la anta ningje je pulo tangte la bangke aning ke me amunit kali apen hala kipia tum sitame aning chi pu pede ji nasi keme muni than rovek nang nilila an thansi ini nilam thela pu kulada thengnu alamu bangke nilila ansi nge pon chala kardo Duabarguri MSC constituency ke parlo Tara Adong polling station Indian National Congress Klembangpu Dilip Hansi BJP party asai hem along BJP party along kaching bidun Patumi Haikuni Chiklo ni Phai Kret Trok Arni Tara Adong polling station along Congress party Klembangpu Dilip Hansi BJP party along Chipa Ogdun BJP a party along kachipa ogdun abang phupen lamthi chipaklang ponke Congress a party along dodun bomsita a government chipa hemphu longli det penapot development asai amo sita rong rup along sita kaching thur amo thekdam longli detlo la pena joksi non BJP ruling along si
chipa okdun nangkoklo athe BJP sarkar pen sai kimi ki claim ke thekdun apot si nili tara adongalong village congress committee amai phulo sita mena a party aphan ninga chethe kavidet pen apot si nili pini Ladakh BJP party office along Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi athingno along wangsi nili BJP a party along chipa okdun lo pusi phirang ke athingno lamthi ningchepo Duabar Guripen Edverson Crew Report Karbi Anglong News Channel Nilman Lifanse Nili apranga ita BJP sistame benanga por hot di Congress chipa on lo apenon sistame nili orang bilis Congress committee lo presiden lo sistame ilang lo Congress tum piloma latum non ke claim ya wai sai bela BP tum claim ke mi ke thek lo jene sin ta pathot BP lo pa kon ni pusi pathot dari BP asai hem long wangsi nili sudung mate nili atum long chepa okdun tang lo pini pengke Pini nang libang alam. No manali nuela dari sahot ondola pathot ni sahot aku pathot che bantu po athe mohila ondola aku dari bisi klana per ondola ase mo aporo ta ko pathot ni che bantu po ase ere taradong apuling pa Tajila tak Kongres along with Kopiak nili ke Kongres long apu ke village BCC presiden village Congress committee long presiden lo Pini che thega visit aja Kongres lo pachi oi tu ni thega ding pehlo athemba non ke hada ka thengsong pen kopima ateng si bangbo mati athe aprang sok le mati se non ta Congress BJP ruling bulote da abera ruling kali tu bulote tum rong long ta wai sai bedai asini mathayat pa sini puthot ako ning jure pa si nitum rong sistame puthot awai sai glong ya phan sar pa chingki pensi puthot bangso nili ando se rong ro pa klar thoi mate da song si pa akon te mesen pa si matha si puthot nili pia sa heno bang si puthot nili siruma Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me